wierszy, był dosadny w tym pisaniu wierszy i w mówieniu o pisaniu wierszy, a zwłaszcza o tych, którzy je piszą, nie przebierał czasami w słowach, mówiąc o nich, choć też wielu doceniał. No i nie pisał co prawda o pisaniu piosenek i to może właśnie dobrze, że nie pisał, bo postanowiłem napisać taką piosenkę o pisaniu wierszy i piosenek, który nie napisał Wacław Potocki, ale gdyby był napisał, to być może napisałby był tak, jak ja nie napisałem, a on też nie napisał, ale tak się jakoś złożyło. Poetyka według Wacława Potockiego. Pisać trzeba gęsto, by rym w rymie pędził się jak węgorz w wonnym dymie. Słowa jak hajduki w ryzie lub jak buldog, gdy się wgryzie. Słowem słowo musi buść, niby gwóźdź. Poemata poważniejsze nieco Dawidowym światłem niechaj świecą. Niczym żar w kadzideł dymie, frazy mają ruść olbrzymie. Na ich grzbiecie Boże daj posiąść raj. Ale teraz byle ćwik uparty produkuje wiersze jak bękarty, wśród słów czyniąc jak wśród zwierząt niekontrolowany nierząd, kaliopy psując szczyt wciska kit. Niepohamowany szał mnie chwyta, gdy takiego widzę parazyta. Zaraz wino w gardło leje i popełniam epopeję. Pod jej ciosem pada z ran grafoman. Wiersze pisać to połowa chwały, trzeba jeszcze, aby smakowały. Gdy się towarzystwo zbierze, czytać zacznę przy deserze. Muszą chciwiej słuchać ud, niż pić miód. O splendory nie turbuję głowy, bo ja jestem wierszokleta wsiowy. Na Pegazie jak na łysku po parnaskim gnam pastwisku, mając u Olimpu stóp, dom i grób.